前辈. Nanay ano ira ho ko kacango'ot haw i, kamo ko hidatengay, kamo ko painiay, mipalalan to saka tolinga' no kaini no mako, han ako ko saikor. Hay, nawhani, inacila, hatini itini no 海鲜带 的啊，no, 不管是鱼类啊、贝类，我们期盼大家 ko mafana'ay to sakitini tiyar, o kakaenen no mita o fangcal, itiya ho ko mato'asay, ira kafokilan no mita a ngangan no tini i riyaray o kakaenen, 贝类的吼，toko to haw i, nanay ira ko makafana'an namo haw i, painien saan ko mako a paini, pa'ayaw haw. Saka anini saan haw i, 我们是看图说族语哦，看图说族语。所以今天呢，我们有很多图片哈，让我们每一个人，ano kafana'an sa konen， 你就来提供，to ngangan no matiniay a 海鲜带的这些食物哦，可以吃的东西，saan ko paini no mako, ko licay, itini kitanan. Hada, ira aca ko singsi ci 李金华老师, o 前辈, nga'ay ho. Caka tengil ko 金老师, fohaten ko 麦克风 iso, caka tengil. 没有听到，没有听到。 Hay, nga'ay ho. Hay. 爸爸节快乐。 爸爸节快乐。 Hay, 我一直 micinca kako kina pisangka, awa saka limaw. Ay, sanga'ay to a midipot ko tireng no mita. Ay, manto. Hay, hay. Mama aca maemin. Hay. 好，那现在呢，我真的是期盼各位在你们的 LINE、 你们的朋友，比如 ano itiniay 靠沿海一带的啊，salikaka, potonto no namo, ira ko mafana'ay haw i, 我们一个传一个，领他到我们的这样的一个群组里面哈，也让我们更多的认知海边、海上的这个食物，han ako a paini. Nawhan haw i, 我们的人数还不是很多，那我们带着我们的这个认识海鲜类的这些食物的这些前辈们，让他们能够参与今天晚上的这样的一个聚会哈。 好，谢谢。 然后 刚刚那个凯明老师有显示一个图案哈。 Nanay pina'on to parakat namo to tosiya. Ya, 不好意思, makamaway kona tireng haw i. Tayra ko lifong koni, ko 小小的咳嗽。 请原谅哈。那我们第一个图，itini 东海岸，在礁岩上的这些种类哈，很多呢，所以 o maan ko matiniay hakiya, maan mita o Pangcah. 这个可以放大吗？ 哦，松萝吗？ 还是，o pecoh koni hakiya? Hay, o pecoh kiya, tangtangayay. O pecoh. Ira ho kiya, tiya no masalinayay a cekiw. Koranan i, aredetay koranan, angerer kira ko ano to'an hatiraay kami hay angereray. Kiya no masalinayay a cekiw. Hay. Hatiraay kira ma, kira kafana'an ako tira pecoh ato ira linay, o linay han no niyam ay, kiya cekiw. Masalinayay. Sampiraw. Ay, masalinay. Sampiraw han? O maan kora? Sampiraw. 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 O, santiraw. Sampiraw. Inian yo, inian. 那个不是 adipit 吗？上面的，比较小的。 Masalinay sampiraw han. 对。 Ona faloday. 山皮荖的肉是黄色的，这个不是 山皮荖，这是 angris，angris konian, 可能苦苦的。 哎。 那个靠近这个东海岸的哈，我们那个都hatini，哦，藤壶，国语讲藤壶，maan mita o Pangcah koni, sampiraw. Pecoh. Pecoh. 智慧老师。 Ay, pecoh hananay. 哦，好，好。那个 maanen a mipecoh, ay, saka cingangan to pecoh. 我们有什么样的工具可以把它弄起来？ 用什么样的工具？ Sano sakelisay, ano, sano sakelisay a 工具 ko sapiala tira pecoh. Ira pecoh kiyami ay, itini mingatay i kitanan i riyar kiyami ay, kamamangay. Itira tiya no matamaay to no tapelik a fakeloh kiyami hay, tangtangayay, i tenokay. 尤其是 pasawali to 那个, i kawali kiyami haw, tata'ang kira pecoh. O matiya hini ano masalinayay sanay. Caay i, 他讲的 sampiraw， 他知道那个 pecoh。 哦，哎，pecoh. Pecoh sanay i, o mikiwaray mahaw. Pecoh sanay i, imi nora, o Pangcah. Ay, pecoh han Pangcah kira iranan. Ano, no koy, 什么火山， 火山什么火山 sanay kiya saw. 火山爆发。 火山， 火山爆发。 哦，pecoh hananay. Hay, ina pecoh sanay pangangan tina pecoh na, saka, o pecoh han no Pangcah i, o maan saka ira pecoh sanay. Pecoh. Ni pecoh sanay. 波嘛，哈。Pecoh ano. 国语怎么讲呢？Pecoh 的意思。 藤壶。 哎，mahonaw to 藤壶。 藤壶。 它的真正意， 藤壶。 藤壶 han i. 哦，藤壶，哎。 我的意思是说，pecoh，pecoh 的意思就是， 摘吧，摘水果那个摘。 不是剥开吗？ Pecoh。 吕妹，你可以点开，你开讲啊。 好，ira ta ci 金莲老师。 马里盖老师的意思是说，pecoh 的 Amis 的那个话，pecoh， 对，它的意思是什么？ 这不是剥的意思，剥开的意思。 Maca, 敲开吗？ 敲开吗？ 敲开。 Maca to falo no, to tiya papo no pawli kiyami haw. Oranan i pecoh, pecoh han ni pecoh. Ira papo nira pawli. Ya, caay to ka cikasadak ko ci niya pawli kami hay, o hana tira, tiya papo ira kami hay, pecoh. Niya may kora, ira pecohan kira teloc ira pawli, tira ko sowal no mato'asay. Ano tefo' sato i, awaay ko sapikerit i, pecohan ako nipecoh. Tira ano mitefo'. 哦，那个是那个刚刚金华老师讲的 pecoh 跟 pecoh 不一样，你后面有 H，你刚刚讲的是喉塞音 pecoh 不一样，跟 pecoh。 对对对。 Pecoh。 对，应该是 pecoh，H 后面，不是 pecoh。 Pecoh 的意思。 立刻，阿立克，所以澎湖是有 H 的，是不是？ Pecoh，pecoh。对，H，刚刚金华老师讲的是 pecoh，后面的那个喉塞音跟 pecoh 又不一样，不一样。 所以后面有喉塞音吗？那个 那个叫塞 pecoh，我们讲的澎湖叫 pecoh，H，pecoh，H。 哎，pecoh 是 哦。 Lime, o maan ko sapiala to pecoh? O maan ko sapiala to pecoh? Lime，十字稿吗？Lime，你说一下。 Kamitiya ho micoh tala i riyar. Awaay ho ko misanga'an no Taywan mahecaday o hiya kiyami. O 'apac. Anini san haw misanga'an to itini i Taywan mi'aca. Tiya ho ya kinana'ay a pitaw. Oranan ko sapiala niyam to pecoh. Saka. Ko ngangan nora. No maan? Ma'araw. Sakatayal to pecoh. Sapiala to pecoh. Ta. Ma'araw i loma'. Tangtangen to kira. Ano mitangtang kamo toranan, mahapinang ano matangtang. Miala o ya falohay ho i riyar haw, kahengang kora pecoh. Matangtang to iso haw, kandaw to. Ta oyanan haw, token to, sahecien i lalinik nira ko heci. Nang ano caay sak haw, caay ka'alitar kora heci nira mafonal. Malicaciyaw ta. Hay, 金莲老师, tengilen ako haw. Yo sapi, o maan ko sapiala tira pecoh? O sapiala itiya ho, o pitaw. O kinana pitaw kiyami, keton han kora kawil nira. Oranan ko sapiala itiya ho. O. Saka o marad ko sapiala haw. Hay, o aniniay to haw misanga'an to matiya to o lalal. Mimingay to. Itiya ho mato'asay haw, pitaw. O pitaw. Tawan ni pecoh. Tayra kiso i wali itiya haw, takta'ang koranan. Ano adihay cira kangkaya haw, cokar, cokar ni somicokar haw. Tefad, tefad san. Komel maripa' iso, maperar. Ya, ya, ka pitawen iso haw. Tekak koranan pitawen. Ano i riyar kiso mahiyaay no tapeli kiyami. Kongel ano kakaya cira cokar han so pecoh, pecoh sanay. 哦，所以说这个 pecoh 呢，如果是在岸边的，已经不是水，那个海水冲刷的哈，它挖的时候还会很硬。Ano tira i nanom to no riyar haw i, ano pecoh han i, cokar han i, maala. Maala, kongel. Hay kira. Hay. O roma tata'ang ko cidal haw, mapacidal kira. Hiyaan so mipitaw, atak, atak, caay kafilo pitawen. Maala ko heci nira mapitaw. Mapitaw ko heci. Matiya o cekiw kira a lime. Hay, matiya o cekiw. Ano tefing han cira masamisi ko picekiw i, kafit saan. Hay. Ano matiya hay ya pecoh nala malecaday tiya misowalan iso. Ma'oripay ho cira i wawa asalaw. Tefing han, litod sa kiya fokeloh ira, kiya pikafit ira. Hay, o roma setipin mipecoh. 动作啦，采那个岩石里面的那个cekiw, ano mama mikafitay i, caay ka samisi ko tayal no malitengay. Hay. Kami kiya picekiw ira, kako sa nala haw. Ma, cecay to kahot, cecay to kahot ko no tao a cekiw ho. Cecay ho ko mako. Masamisiay ko picekiw kira micekeroh. Sanaw kafit saan mikafit. Ay, ano mafana' kiso dademak micocokan ala, ala sikem. Ala, ala sanay mafokihay kami kira o pasatip. Pasatip, hay. Hay, hay. Hay. Hay, macaday to, saka mangalay kami o tini o satipay to, haw i, 尤其是这个纵谷线的哈，对海岸线的这些贝类啦、鱼类啦，哈，adihay ko, awaay ko kafana'an, caay kafana'an haw i, saka nanay 透过这个海岸线的我们的朋友们还有老师们，nanay kamo 多提供一些资讯，让我们的孩子，也让我们这些纵谷的这些弟兄们呢，也能够更多的认知，还能 ko sowal. 好，我问一下哈，nengnengen kora 样子 nira kiya ato poco, masapocopocoay kira tora fakeloh, 对不对？只是粘在石头上面，为什么不叫poco呢？叫做 pecoh 呢？哎，我问一下。哎，看起来mapocoay kira kora fakeloh, ano pecohan, 应该叫 poco 吧，还是什么？ Pecoh, wawa. Man. Pecoh han, mato'asay hakeno. Tekoh. Pecoh. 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 Tekoh. Pecoh. Pecoh sa kami saw. Pecoh. 那好吗？是。Mipecohan, 所以它叫 pecoh. Ano poco i, 不一样，不一样啊, poco ato pecoh, mipecohan to kira 采集的嘛，所以叫 pecoh mahaenay ko pangangan. Malitengay atek. Hay. Hay, ano o poco alaen ho hakiya. Caay to ko alaen ko poco. Caay to ko alaen ko poco, poco. Makaen to ko malitengay ama, mafana' misinlong. O, mipecohan hanaw, 所以 pecoh han no malitengay. Ay, matiya ya niya cekiw hananay, micekiwan to sanaw masadak ko cekiw a. Cekiw, 对不对？Cekiw 的名称啊，都是形容取名的。 Mi'iwar kira na demak kira. Hay, hay. 那个 cekiw hani 就是 maan no Pangcah ko cekiw no. Cekiw hani malitoday to, 不是哦？ Hay. Cekiw han malitod to, 所以它叫 cekiw 啊。 对。 Cekiwan 啊，什么什么才有另外的名字啊，mahaenay. 所以那个 masapocopocoay 应该是用什么工具这样 pecoh pecoh 啊？那不是用 cekiw 的嘛？哦。 不是。 不一样。 工具的不同。 我们不要用的，没有用的啊，锄头。 啊，对嘛。 对。 不是 cekiw 的意思哈，cekiw 的意思就是说，它是讲到那个里面的肉啦，是用一些东西挑出来，从深处里面，cekiwat hananay, cekiw han, matiraay ko sowal mato'asay, 那个 cekiw 的意思不是说那个东西，micekiwan 不是，是里面的东西用挑的才是 cekiw。Ora na pecoh sanay, malecaday kira i, ora na. 哦，就是你采集的时候的那种样式啦，那种动作啦。 动作，pecoh。 对。 Pecoh 呢，就是采集的这一个动作。 他是用锄头，用锄头采集的。 对，他没有真正的他自己的名字了，kina pecoh hananay. Awaay ko no tadamaangan no. 啊，就 pecoh 啊，他们说采集就是 tala riyar mistik, ko mato'asay 这样，采集 mistik。我们 sasetiken 上就很多种啊，看他们要拿什么，就像 pecoh 啊，tala pacay 那个啊，然后他们会用那个 mistik 的意思，去海边 mistik。如果是 tala lotok mi'adop，或者是如果是野菜，他们也会讲说 mistik 啊，采集，采集。如果是夜间，他们一定不会讲说 mistik 嘛，他们一定会讲说 milaklaw，是一样的意思。 Milaklaw ko no, 夜间，那是夜间。 夜间嘛，milaklaw。 夜间采集叫 milaklaw 嘛。 所以我就觉得说，就是那个采集的时候的工具是什么？这样。 它有分，看你是要采什么啊？ 对呀，对呀，就是有那个 pecoh 的话，就工具。 不，我看到老人家就是刚刚我妈妈讲的，就是有小的那个锄头，我有看到他那个小的那十字镐。因为 aka kira ko la 礁盘，他们就会准备那个十字镐或者是锄头，现在在市面上都可以买得到啊。 是。 No niyamay itiya ho, 60几年 kami itini i 石城, mitarariyar kiya ho. Ya kina na'ay to niya mama niyam o no misikitangay. Ira kiya matiya cakot. Ira kiya pitoktokan no nara to sakatayal no nara tiya sapikorkor nara to misikitang. Koranan kiya mikolepi', ara mikolepi'. Hatiraay ko sapipecoh no niyamay itiya ho. Na fangsisay ko haw no pecoh. Pacacamocamol han to kalakalang ano cekiw. Mitangtang kiya ho. Ka fangsisay ko haw ra. Saka toktoken to kira piya, ora pecoh. Haci nira ko alaan kira, sa ko kakaenen kira, kira magiya ya, Ya kala ira, ira mamakan no mita kiya miha, ira kiya tepong itini i, mahan tini kiya pasafafal kira ngoyos ira, ira kiya tepong kira, ira mamakan i laloma'ay. Ira mamakan. Sa mamitangtang kiyami haw i, toktoken ho maca tiya sowal niya 老师 honi, toktoken ho mitoktok kiya papotalay a kala ira. Ya manga'ay to a safel mitangtang. O, hay kira. O papelpelen ho kira, makira mah kira ke, kiya ano Pangcah. Hay, hay, hay. Pelpelen ho haci ko alaan. Hay, haci to ko alaan, koranan misaci, ka dengan sa komaen kita kiyami haw i, o matoktokay ho i, ira to kiya hira, kiya 'atekakay tiya kalakala. Pina'on a komaen tira hatiraay. Itiya ho, adihay, caho kakari'ang ko riyar itini no mita itiya ho, 60几年 kiyami haw i. Adihay kira pecoh itini i 石城. 对。 Aya, 不好意思, ira kiya ma, ira ko lingwa palingway. 好，所以我所听到的就是因为他们采集的工具不同，所以取出不一样的名字啦。 都是海边的，问题是 ira ko no nicekiwan a, ira ko no toktokan a, nipecohan a 的工具不同。 有一种那个 samokon kiyami haw，那个扁扁的。Hay, pita, matiya o pita o mahaen tini. Ya, hatiraay sa mokon. Hatiraay ko sapipecoh niyamay. Tira pecoh. Anini, mafana'ay to kira payrang, manga'ay ma sanay, 他们模仿我们那个啦。 Itiya ho, ira semot no riyar kami haw, na mafana' kira payrang, caay kafana'. Ya, tayra kami i riyar, 才会慢慢地接触啊, manga'ay sa makaen konini san. Anini, itira i cifa, ya, 他们就卖 或是餐厅 ira to pa'aca itini cara. Itiya caay kafana' kira payrang i, 最近才90几年， ya mafana' kira payrang tira pecoh ha. 才会那个，尤其是 ya 海草, wa manga'ay sa pa'acaan kinainani sanay, 他们都卖。 Mipa'aca, macatiya na, 我们上一次上的那个课 kiya ho, ira sapi, 那个海葡萄, hatiraay, o sapiadah to poco', kira hatiraay, 现在 都 pa'acay to cara, 什么都卖了啦。 O makaenay sa no mita o 阿美族, 现在都卖, tira mapa'acay to no payrang. O, ta. Tengil han kina sowal masamatira, o payrang, o 学弟 o kira, kita o Pangcah ko. Hay, kita o Pangcah ko, hay, kita o Pangcah ko palenakay tina kakaenen sa to hiya, 不管是野菜, hatiniay kami hay, kita o Pangcah ko palenakay. Itiya ho, 我也接触 to Taroko i Watan, o tara to Pariwan kami haw i. 真的，我们对这些野菜的那个，什么，真的是很厉害 kita o Pangcah. Mafana'ay ko mato'asay no mita to sapakayni to 野外求生。 是。 Ko mato'asay no mita o Pangcah. 我对野菜 kami haw, 我是没有问题 kako. To pakayni to dateng no Pangcah. Saka ano, ano i riyar sato, 我也是 mitelem, 我也没有问题。 Dengan sa mato'asay to anini kami haw. Caay to kateng ko sela a micelem. 这个 kita o Pangcah haw, so'elinay to. Nano to'as a taneng, a paini, a palasak tona sowal, tina kakaenen no riyar, no sakitini lotok haw. Lotok, hay. Hay. So'elinay to, kalimelaan ko matiniay. Nanay kita o 先进 ho, o 耆老们, ira ko kafana'an namo haw. Nanay itini a paini, saka hay mafana' to ko kamangay, hay mafana' to ko itini o satipay a tamdaw, sa ko mako a paini kira saw. Hay, aray, haw. Ha, kato pisangod to maso. Poco' koni kira, pecoh kira. Onini, onini. Pecoh. 好，这个第一页，这个 pecoh 好了哈。哎， saka tosa to, o maan to, tengil. 海明老师，好。 妹妹，你也不要讲那个 para。 我们看这个，我们 kinian. Mana kalangan? O pitiya, ya paya'od ya. 连妹老师， Mari'ang kina hatiniay a kalang. Caka ano ringiden no mita kami hay, caka tangso milimek. Mikalat o cira kami hay, caka pisawad. Na ininan a kalang. Mamakasaw. Hay, milimekay itira i tepong kami hay, caay kafilo alaen. Ano alaen no mita kami hay, mo^cel to ko sapikiwat, sapicekiw tiya, caay ho kasadak. Mafonal to kiya tatirengara tiya. Manga'ay maala no mita kina hatiniay a kalang. 这个看起来很像在椰子啊，在椰子那边的那个椰子虾嘛，是蟹。两栖的 kinian，两栖。Ma ko no 'Amis tonini. Yano 'afinong, hay, hay. Kalang koni. Hay. Awa ma'araw ko ikor ira. Hay, kira sa. Hay, mikalicay to tira 什么林啊。 O talacay, 林投。 Hay, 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 hay. 林投树。 Hay, hay. 林投树。 Mikalicay, mikalicay, hay, hay, hay. Na, ko no 'Amis. No riyaray to konian. 也是哦，算哦。 Itiraay. Hay, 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 no riyaray, no riyaray konini. Hay, nika i hekal. Konti o no 'Amis ira ko ngangan no 'Amis a ngangan. Caka fana' to ngangan nina nini, tira mikalicay i 'afinong. 哎，有没有人懂啊？有没有人知道啊？报告我一下好吧？ 有没有人知道？哎，可以分享一下。我们什么呢？我 们今天 mikalicay sa i 'afinong i. Caay ho kako mahatini ini a kalang. Caay ho kako mahatini ini. O 统称 no 寄居蟹是 o kari'okiw han no mato'asay，可是每一个 o 统称 kora, 反正寄居蟹都是 o kari'okiw han no mato'asay. Kari'okiw. Hay. Mikiloma'ay to hiya, to 壳, to hiya, 贝壳类的，哈，o kari'okiw han no mato'asay. 那这个这么大的椰子树的，我就不知道了。 KALIW。 Kari'okiw, KIW. Mato'asay, hay, kari'okiw, 寄居蟹。 Kari'okiw. KALIW. KIW, kari'okiw. 哎。 哦，那个寄居蟹叫 kari'okiw。 Kari'okiw，对。 哦，寄居蟹。 LIW, KIW，那个， 不是，不是 L，是 R，R。 Kari'okiw。 对，kari'okiw。 哦，kari'okiw。 R，那个不是 L 哈，不是 L。 KARIW。 IW。 蔡宗涵的字典好像是 L。 哦，那是他们那一边的音啦，他们那边的音啦。 哦。 啊，我们那边的音都是 R，R，R，kari'okiw，不是 kali'okiw。 哦。 那他的字典是这样的哈。 KAR。 Kari'okiw 是寄居蟹，han Pangcah. Saka ya honiay itira i mikalicay, itira i talacay. O matiraay a kalang i, awaay ko pangangan no mato'asay haw. Kalang hananay. Kalang hananay. 统称 kalang ho. Ira, 李老师，李金信老师， ira ko ngangan nira mikalicay itini i hiya. Talacay. Ano, pangangan han to, pangari han to to hiya. O kalang no 'afinong. Kalang no 'afinong. Hay. Kalang no 'afinong, pangangan to hatini, ay, to haw. 因为它是两栖的呢。各种类的那个螃蟹哦，它都是两栖吗？ Itini nanom to, itini to i hadhad i, ira masadak haw. 所有的螃蟹都会这样吗？还是只有这种的？Tengilen ako. 他对这个比较陌生啊。哎呀，大家都比较陌生。 对这个比较陌生。 哎，比较不常见啊。 是。 在南部，那个什么垦丁啊、屏东啊， 哎。比较常看到这些。对啊，在东部这边的话，好像很少看到。哎呀，东部海岸线好像没有人发现过，不知道呢。 OK，好的，好，谢谢。好，我们下一个图片哈，下一个图片。好，nengneng ta kina renef tonian. O maan a tokoan koni? Sapinangen ta. 这个是不是就是 kaliwkiw 啊？ 对对对，kaliwkiw，对。 哦，kaliwkiw。寄居蟹 kini haw. 哎，kaliwkiw。 月光螺。有月光螺。 他看那个里面的有那个螃蟹的那个夹子啊。 对呀，会躲在里面啊。 哎呀，kaliwkiw。 所以呢, ona kaliwkiw haw i, mahadak cira masadak. Mahadak. Tata'ang cingra haw, mifalicay kira to loma'. Hay. Mikotayay. 他会换房子啊。 我们会不会吃这种东西啊？ 可以吃啊。 O makaen to. 可是太小了，它的肉太小了，不会吃。 没有，那个以前哦，不会抓的话，像我们那个东海这边的哦，中国的，捡到的时候煮汤啊，对啊，ya ko'aw sanay koni yan. 哎，虽然没有吃到肉啊，都是螃蟹啊。 Ano manikaw i, alaen to. 煮汤啊，加生姜啊，加盐巴就可以喝了。 对，所以它的肉是比较没有办法吃到。 一样啊。 螃蟹啊，小螃蟹啊。 对啊。Kaliwkiw。 好，我们这个，它成长过程也是会因着它的成长，然后呢，它会找更大的。 它的成长是随着它的身体的这些变大，会换它的房子。 是。 现在常看到的是用那个蜗牛壳啊，用那个一般我们吃的蜗牛的壳，哦，现在有在卖呀，哦，在外面他们就是 陆地上的是蜗牛壳啦，海边的都是海螺啦。 对啦，对啦。 哦，海边的都是海螺，它会换。 陆地上也有寄居蟹吗？ 有啊。 他们会给他住啦。 我拿那， 让他们换那个房子的时候，就给他们住啊，他们会寄住在那边啊，所以叫 然后它会成长更大，就变成房子了。 他的房子可以搬来搬去啊。 所以叫寄居蟹啊，你。 哎。 Ira kariwkiw kiyami haw. Mifalic kako to loma' ako sanay. Mifalic ira. Ay. Haya, ma'araway to no mako ko mikoyoday to mamangay a 那个瓶子啊。 Karaloma'an ira koranan. Ya. Ira, ya. Nga'ay ko nira kira saw, mifalic kako to loma' sanay. Falicen to ira nifalic. Mafalic aca ko kofoc. Mamanay? Mafalic aca ko kofoc. Kofoc to ko loma' nira. Hay, falic ira kiya loma' ira. Sa, mana'ay tina ininan sa, mikilim cira tira loma' no nira. O roma, ya mamangay a 那个, o toko no riyar kiyami haw. Hay. Awaay to ko heci a makaen to no roma a fao kiya heci, o kala to kiya materekay kira i, alaen ira kaliwkiw a karaloma' kira i, mamangay tato sanay. Caay ka pacici cira pacecel a ciloma'. Caay ka dihko kako saan, 没有安全感啊。 O kaliwkiw kiyami haw, o riyar kiyami haw. Masaromaromaay to kira riyar. Ano cikaliwkiway sanay, hay sa ko kaliwkiw. Ano toko, tosa o toko, hatiraay kira ko hiya no riyar. O foting sato, mahaenay to. Masaromaroma ko mitengil ho kako haw. Sowal sa honi kiya. 李盖老师，你的声音听不到。 Mamaanay kita? 哎，有听得到吗？Patengil to. 但是有一点小声。 Ira to, ira to. 好，那就好。好，刚刚有一些中断哈，好的，不好意思，还没听到后面的观众老师讲的，他用那个蜗牛壳，那个壳，蜗牛的壳是很软的。 蜗牛呢？ 哎，蜗牛的壳。 对啊，他们还是要住啊，给他们住。 可是容易破啊，容易破。 你不会哦，他们不会嫌弃。哎呀，你到那个北海那边那个商店哦，尤其现在暑假给小朋友玩哦，就是用那个玩那个寄居蟹。哎呀，哦呀，外壳你来就是我们的蜗牛的外壳啊，它不会弄破啊。好像一个25块还是30块啦。 因为我的直接的考虑是说，哎，它那个壳这么薄啊，这么薄，这么薄，然后呢，它既然寄居在那个里面，它不会破吗？这个观念。 那个寄居蟹 ci roma, sira ko 养乐多。 你看，养乐多。 这个就是我们人类太坏了，然后破坏生态，很多的垃圾。对啊，awaay to ko loma' nangra, 反正有一个壳，他们就像刚刚那个 Faki 讲的，那个金华老师讲的，你看，koyor han to ra ko talisan，就是这个意思。我们已经破坏了他们原本的生态。 还好。 对。 所以在 小白老师。 在岸边的时候，都可以看到这些寄居蟹哦的这个成长的过程。所以它所寄居的这个壳，不见得就是过去的那种原来的已经 没有了啦，对啊。 对，因为这个环境的破坏，造成现在寄居蟹，哦，连那个宝特瓶，哎，不是，那个养乐多，还有那个也 更豪华。 小瓶子，他都愿意。 也要进步啊，他们。 真的，对，人都进步了，他们也会进步啊，他们的房子。真的，哎，是的，很可取的哦。好，那这个寄居蟹有没有其他的更好的这种说法？好，我们国内还等一下，球蜗牛什么呢？鲍尔螺，我们跟国内还给。Ira ko mafana'ay haw? 连妹老师。 连妹老师。Arik 老师。Ira ko mafana'an namo tininian. Maan han no mita o Pangcah koni? 上一张图。对，球蜗牛。 Aka nga'ay kiyami haw i, o roma a toko koninan i. Ya ininan i kiyami haw i, ira kalaliyaway kiya a toko kiya ha. Hay. Itira i fakelokelohan, o tosa o fakeloh, malimoloay a fakeloh. 像来来, adihay kihatira itira, ira kalaliyaway. Ira kahengangay to ninan ni kina i kawiliay kira. Hay. I kawiliay na ininan ni, 有一点像那个 ya semoy han no Payrang. Ya poki ano, ya. O, ya ira, poki. Hay, hay, ya. Na hatiniay a toko 不一样 kira hiya no nira. Ya sapipafo no nira ciranan. O. Macal tiya no 月亮, ya 什么月亮螺 hananay kiyami haw. Kifetolay kinira a satafo to sa'ading sapipafo ciranan. O roma a toko i, picay. Maca to 像金宝螺啦，还有我们的那个 omah 的那个 toko. Ira ko papicay kiya satafo kiya sapipafo ciranan. O tosa o roma a hiya koninan niya, ira 那个螺啦. Katalawan yo kina hatiniay ni a 螺. Micocok tira 会生精，会生精 kira picocok kira. Pina'on, 不要在那边小看 tira, hatiraay a 螺. Macocokay to kako a, miteli tira i patelian o to micekiwan. 它会神经麻痹, ano ma, hay, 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 神经麻痹，神经，哎。哎，要注意， o 'alem kiya honiay. Ira ko 'alem. 好。Hatira. 回到我们刚刚的，那张图在哪里？第二张图，第三张还是第二张？ 是啊。 那个 ya kalang, ya kali, 那个 ya kalikiw, ya kalang. 然后我们回到刚才那个画面哈，我们回到这个刚才那个画面，yana masa ya toko, 哎，我一般都说，那你那 ya honiay o cekiw hananay kira, kira. 哦，你看，你看，啊，这个，海明老师，这个球蜗牛，球蜗牛，makaen ko mahatiniay hakiya. Makaenay to, kina, ina, ya kahengangay ko tilid ira kiyami haw. Hay. Makaenay to, i, nengneng han no mita i kawiliay. Makaenay to, 但是要很注意 kina hatiniay ni, mitangtang kiyami haw. O macaday to comoli, mitangtang kiyami haw i, pakacaken, ano caay kacak kiya ngalay no nira kiyami haw, 就会变成我们身上的这些毒啊。 哦。 会 maca tira comoli. Ira comoli kiyami haw. Ano caay kacak no miso kiyami haw, kiya ngalay ira, ira tinget ira comoli kiyami haw i, 那个就会吸进 tayra i pono'. 就像那个金兰酱油的那个董事长。 是。 哎，hatira. 这其实海的东西都要，也是还是要很注意啦。 煮熟了哈，要煮熟。 哎，要知道的呢，要，我刚刚 ira kiya, ya 像 ya semoy hananay kiyami haw. Hatira masadak ho kiya tatirengan no nira mirenap kiyami haw. 要很注意, ira kiya mifeteriay ira micocok. Macocok ira kiya ano foting, ano maan kiyami haw, 就像有钩子一样。Kafis sato ko mifetiran ira. 所以我们还是要很小心，对海的这些种类哈，还是要有一点认知哈。哎，ona kawanan, ona kaliwliway a, ira, ya toko toninan, manga'ay makan. Manga'ay makan kina ininan ni, hay, kira kawananay. Caay kafana' kako to ngangan nira toko to no Pangcah. Ini na sato ira kangangay macaday to no ya semoy hananay a, ya, hatiraay o roma koninan a kala. Ya kala ira. Pangcah a sowal. Awa ko no Pangcah a sowal to niyan. Caay kafana' kako tira, ya, ira semoy sanay o no Payrang. Macaday. Masapokiay kiya hatiraay a toko a. OK，好的。所以我们可能跟你们听一下，对，只是没有他的名字哈。那个连美老师，连美老师，你有在线上吗？Maan han no Pangcah koni hatiniay. Mitengil ho kami o, 在国中海岸哎，纵贯线的。 Oya kayawliyaway a fangcalay ni kawanan kami hay. O piti han niyam. O piti han niyam ka, nining ko ngoyos kira sa. 对，liyawen ho misapinang, 我要听一下他 masan kira ngangan nira san. Ya kaliyawliyaway. Han niyam piti. Piti. O piti han niyam koranan. Hay. Miming ko kira sa. Piti. Hay, 因为 miming ko cinira. Piti. Piti. Ano, piti. Ano tayal, awaay ko cekiw maala kora. Ano adihay ko cekiw caay kaala kora. O. Miming ko heci ira. 加减呐。 加减呐。 Piti. 那个， 窄，窄的意思啦，mapiti sa，窄窄。 Piti 是窄窄的意思。 对，出口那边很窄的意思。 哦，mapiti。 哦，piti。哦，它的可口是比较小一点，就对了。 对，对，你不会是的。 O caka alalan ko matira kira. Makaen to nika caka ala. Makaen to. O. 我好寒，就 对了。Ay, kira caka. O, piti. Piti. Ira ko 喉塞音 hakiya piti. 李金信，金信老师，piti，现在后面有没有喉塞音？ 有喉塞音，那个喉塞音，piti。 Piti。 有了。 Piti，哦。 加一个喉塞音。 哦，有喉塞音，好。 对，加一个点。 Piti。 没有 er。 没有，没有 er 哈。Piti。 对。 怎么说？ Piti。哎，那个 piti，那个国语是什么？叫什么楼啊？ 有的时候是 黄色的这个吗？ 啊，对，黄色的， 有的时候是形容一样东西啦。 黄色的，球锅鸟。 就慢慢会变窄的意思啊，mapiti 什么的啊，塞。 哦，是它的那个壳口比较小，它会越来越小，所以它的肉不好拿。球锅鸟，piti。 Mapitiw，还是变缩小的意思，mapitiw 吗？ Piti。你看，那个 piti， piti 是球锅鸟。那个，ina kahengangay ina tilid, awa ko mafana'ay tora ngangan nira haw. Radipis ko lacay. No riyaray radipis. Hay. Radipis. Radipis. Radipis 啊，蟑螂啊，海蟑螂。 海蟑螂。 对。 哦。Niyan. Hay, radipis koni. Makaen ko hatiniay. 老人家 讲话。养那个什么蚵仔的那些人都是养这种东西啊，要给蚵仔吃的。 对啊，南部人有在养这些 salipis 呢。 Salipis a. Hay, o mamakaen no tamdaw hakiya kona lalipis no riyar? O no, 应该可以吃啦。 Itini i sawali koranan haw maalaay kora. Saka tira i aro kora maw, kora lalipis. Icowa, ano ira ko padiyac haw itira koranan. 对呀，对呀。 Hay. Koran so'elin o roma. Caka laop kira caka repet. Hacikay ko hatiniay. Caka repet. Caka repet. 追不到啊。 Hacikay, caka repet. Hacikay saan i. 因为他们是群体的，你看了就有那个密集恐惧症，很可怕，而且又跑很快，那个不容易抓。 所以我，kita o, ya, o mato'asay, 他们抓到的时候，makaen, makaen. 有啊，有啊，有啊。 怎么吃？ 啊， 怎么吃？ 当然生吃的都有，说 ano ya ko kiyami, mapocos kiyami, 他们还用这种给它挤一挤，给它塞在那个 mapocos 的地方啊。哎呀，来治病啊，来治那个钉子啊，那身上的钉子啊，mana kora 就腿上，如果说身体上有那个 pocos 啊， 嘿。 哦，钉子嘛吼，他们是有用这种的，给它搅拌以后，就给它放在那个钉子上面，而且说是比较容易成熟，saan kora pocos， 对呀。 哦，所以它还是有药用的这个功能。 哎， 不过不好抓，刚刚 他们也可以用那个网子啊，压压 kiyami，就是一根竹子以后弄一个那个渔网嘛，小小的 kiyami，用捞的啊。 刚刚连妹老师在讲， 这个 rakat nira 不容易抓。 是啊，是不容易抓。 所以小白老师说这个海蟑螂可以治痔疮哦。 对对对对，他说那个给它搅，怎么讲啊？给它弄碎，捣碎之后啊，把它弄死嘛吼，然后就敷在那个痔疮的位置，脓包啊，比较容易成熟啦。 哎呀，mafena'，这样。 真的是有此一说，因为我爸爸也是，因为他们长内痔，可是不是像小白老师讲的是海蟑螂，就是真的是家里那一般的蟑螂这样烤，然后给他们吃。我不知道有没有效。Hani kaina kini papa ya mapocos papa caay. Tantangen niya kora midodoh kiya 蟑螂 caay pakancalanan. No loma'. No loma'ay 蟑螂 caay. Hay. Isay. Ay, 我看着没有， 哦，没有吃，就是外用的就对。 外用，外敷了。 涂在那个内痔，mapocosay。 Mapocosay。 这是， 哦。 内痔啊。 痔疮啦。 痔疮啊。 哎，痔疮嘛。 那应该跟小白老师讲的雷同啊。 哦，对，那个，no loma'ay a lalipis ato no riyaray， 哦，是有这样的一说，是呢，啊，就是这个脓包，脓包或者是痔疮都有。有疗效就对了。 那应该不是脓包，是痔疮。 哦，痔疮哈。 Mapecesay, pecec, pocec, pocec. Ini ho to sasowalen cecay aca. Ora 蟑螂 hananay caay o, yano loma'ay a 蟑螂 o sapiya to pocec, to pocec itiya ko saw, ya na mikawkan han ako wawa ko, mana ka kamang honi. Ora no riyar a 蟑螂 haw o sapatiker niyam i riyar itiya honi. Ora 蟑螂 no riyar, sapatiker niyam to tora, i karakaratan. Hay, makaenay hakiya. Kakomaen ho kami kiya saw, saka komaen kami to no riyar ne. No, ya, ca, ya, anci pocec ta pa, kan ko mato'asay kami nan ta 蟑螂 no loma'ay. Hay. Han kami itiya ho. 因为我们那边没有看到海啊，看到海以后看到蟑螂就用那种的啦。 哦，是。O sapatiker niyam kora, 因为 haw limelaan kami to foting kira han sapatikeren, o matiraay kora miala niyam o ya 蟑螂 no riyar ke 不好抓是真没有错啦。动作快呢，malay to. 哦。 Ka, caho ka komaen kami to no matiraay a 蟑螂 komaen, nano mang caka komaen kami to matiraay, ka adihay tamina to ko fotingfoting. O rengos-rengos, ka adihay to latek caka komaen to matiraay ma. Hay. O, tengil ako ko fa'inay ni Miko kiso. Hay, fa'inay ni Miko kako, sisera. Hay. Sisera. Ira mako a paini kira to kafana'an ako itiya ho. Hay, hay. Hay. Sera singsi, tengil ako haw. Ona, ira, maka dadipis no riyar i, ma'araw to so ko kamaan no mato'asay hakiya. Awaay ne. Awa ma'araw ko manaya mato'asay to dadipis. I sa'aniwan ko niyam a loma' kira haw. Ayaw, o riyar to, adihay ko dadipis tafikolohan. Ta, i kawali na loma' na, hay ko dadipis tira ne. Hay, ano matira, pa, caay ko mamarepet han, ancol ko dadipis. Sa, sowal sa kiso honi a sera i. Singsi, o sapitiker no niyam kona dadipis sa i. Hay, sapatiker niyam. O makaen no foting saka. Saka kaen. Hay, saka ko. Haris. Mamang tato kira o mako pacasan kaenen kora na maala, ora, ko maala itiya ri. Awaay ko heci haw. Awa ko heci to sa, han tatangen saka komaen ko wawa to matira. Mahan to. Ciyanen na, ciyanen cirang a fangsis. Ciyanen makena. Wata. Mana miala ko hatiraay to karihay. Caka komaen ko mikiriyaray to dadipis. Ira ko. Hay, o sa kora singsi, hay. Ala dadipidipis o kakaenen. Haris, o foting to, sato kaming, hani. Ya rengos, saka ko kamang ho kami, saka komaen to rengos, angrer ka rengos kira. Saki fasal niyam ita ko matira rengos ne. Pacet, hay, sa papiko ko mato'asay. Hay, o maan ko ngangan niya saki fasal? Hay haw, o matawal to ako ne. Saki fasal a, ya, matengil ako icila ka sowal namo, matawal harateng ako ta, ay, sa, harateng ako. Matira ko caay ka cipoc a tamdaw tiya, masetek han mato'asay, matoka mama, ala to ko no cila, sakatosa, ta'ang ko kerah san, hay mama, tada totoren to kiso, pasifana' ko ta miso a pala to. Hay, han ako kira. Tayra to to lomah, malasang kiya wawa nira kira. Ta mafokil to icel kiya pala niya mama ako sa. Itiya ya mama niya mira, wa, tako hangel sa ko mingoto, sa ko mangoto, kamangoto pay'ol ne. Angder ko pay'ol sa, hay. Hay. Anini sato kaso, anto o tayni to ka pay'ol sa. Tiya ho kamang ho, caman, o raripis hananay ca. Hay ka komaen kami ne, mama'araw ho. O patiker niyam hani to foting ko raripis. Hay. Hay. Ira kira sowal hani to pakayra tiya pay'ol sanay, o maan kora pay'ol? O pay'ol. O foting koranan pay'ol. Ya, macarit ako ra no hananay, pay'ol han no niyam o sawali. Payhol. Payhol. Ay, mafana' ci 林金信老师 la. O ngalefay to kora o to'as to a tamdaw. Fana' masetik kalatek. Ay, 李老师。 Mo kira Payhol sanay. Paynin ho kami. Payhol, Payhol. Payhol. Ya kami ya, 青蛙 no riyar. Sateroteroc sanay 海上那个吗？ 这个红树林啊。 类似那一个弹涂鱼那种的。 Hay, 弹涂鱼 sa'osi tora. Hay, pay'ol. Pay'ol. 弹涂鱼。 那个很有肉哦， HOL。 很好吃啊。 HOL。 弹涂鱼。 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 Kiya takora hananay a foting. Matalaay o hara ko heci ira. Hay. Ano o dadayay, manga'ay a repeten, saka awaay itira i fonafonakan kira hatiraay. Ira o fakelohan tiya. I tepotepong no fakeloh mikiloma' hatiraay kira takora no riyar. 凯明老师， Payhol 是 PAYH。 I karakaratan han i kira matiraay pay'ol. Hay. I karakaratan. Hatiraay a takora. Takora ay, cila lipay. Repet han ako to kamay, mikalang. Cihecian ini ko kalang, cifita'ol cira hatini. Ko kalang hatini. Ira ho ya dadipis hananay kiyami haw, no loma' a dadipis kiyami haw, macal tiya cidoka'ay ko tangal a wawa. O no mato'asay niyam i, todo hara mitodo kiya dadipis. Ato po^cel, o po^cel. Hatiraay, matodo, maro' mitodo i, kaenen kiya dadipis. Caay ka hara dadipidipis, matodo. Ano matangtang ko dadipis kiyami haw, masanekay. Ira ho ya no 'alo a dadipis. Manga'ayay sa, sapiadah to po^cel ato ya madoka'ay ko tangal a wawa. Coto ano, coto ano, hay. Ma'atod. Ya, hay. Ma'atod. Mamanay. Ma'atod. Maan hakoranan. Atod, hay, hay, hay. Hay. Ma'atod. Ira ho ya aiyo a foting. Ya aiyo a foting kiyami haw. Ya, o falah ko sapitodoh. Pasipen ho to cilah kiya aiyo tiya. Todoh a mirara mitodoh. Rara a mi'icang midohdoh kiyami haw. Hay. Ma'icang to cira itiya. Kaenen kira aiyo, maadah kiya coto ano no Holam. Kiya tira ya, ano Pangcah, ma'atod. Aiyo. 鱔鱼。 Itira i facafacalan ati maolah kiyami itira i lako, facafacalan ka hatira i aiyo. Matiya o toda ko tireng no nira i kalaliyaway. Hay, o aiyo han no niyam i kora. 好溜，好溜。 Aiyo. Aiyo a. Aiyo. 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 比较小嘛，吼。 Hay, hay, mamangay. Memang. Matiya o toda. 晚上鱼哈。 像鳗鱼。 O aiyo han niyam i kora. 泥鳅吗？ 黄鳝鱼哦。 Hay, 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 o 那个 鱔鱼 han no Holam. 鱔鱼, aiyo han no niyam ay. 我们那边叫 hawliw。 哦，hawliw。 Hawliw han niyam. Hawliw. Hawliw han niyam. Hawliw, hawliw. O hawliw sa o ya, o kaloli koranan. Kaloli. Hay, kaloli, hatini ka ta'angta'ang. Sa maca to salita'ang, hatini nika ka'edaw. O kaloli han koranan. Ira aiyo han no niyam i kiyami haw. Ka'edaway macaday toda. O. Sata'angay ira, Hatini nika ko sata'akayay ira, nira aiw. Aiw ato kalodi caay kalecad ne. O ira kalodi hananay, o 那个泥鳅, 泥鳅，泥鳅, kalodi. 泥鳅。 Kalodi, 泥鳅, hay. Hay, hay, hay. Hatira. Ada. Hay, patatikor ho ko tira haw. 金华老师，我今天回头跟那个 tengil sa kiya ci Sera singsi haw. Ya payhol sanay haw, liyawen ako payhol ka payhol. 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 O maan ko payhol? Payhol saan honi kiyami saw to, o maan ko payhol. Maan. 弹涂鱼。 弹涂鱼哈，它是 HOL 吗？还是 PAYHOL？ Pay, PAY。 HOL。 不是，P, PAY 点 OL。 哦，点 OL。 对。 Payhol。 对，payhol，payhol，payhol。 Payhol，哎。好，这个我们要知道说这个字词的那个意思哈，payhol，好，弹涂鱼，好。刚才那个 ayol 啊，刚才那个金华老师，ayol，ayol，ayol，ayol。A AYOL。 Y。 Ayiw。 Ayiw。 哎，ayiw。 Ayiw。 鳝鱼。 Ayiw。 哎，ayiw。 Ayiw 是 AIY 哦。 Caka fana' minanam to tira no, to 罗马字呢。 哎，没关系，没关系。 Ayiw。哎，ayiw。 你讲出来没关系，但是我们把它拼出来哈。 哎。Ayiw。 Ayiw。这样对不对？AYO。 Ayiw, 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 ayiw. Ayiw. AIW。 AI。 W。 AIW 哈，ayiw。 哎，ayiw。 AIW。鳝鱼。哦。 我们那边叫 hawliw，hawliw，hawliw。 哦，aliw 哦。 Hawliw，H。 哦，hawliw 哦。 Hawliw。 Hawliw。 哎。 哦。 我们那边的。 好，下一个图面给我们啊，因为 AIW，好，海包菜，来一个母的。 Caay ko 'adipit koni. 讲到这里。 'Adipit 吗？ 对，ko 'adipit koni. 哎。 花钟楼。O 'adipit koni. 好。连梅老师， nengnengen koni, mana o 'adipit koni? O hiya a niyam kora o 'angdis, 'angred. 'Angdis. Ya, kanan matiya o talapacay o 'angdis a niyam. 'Angdis. Hay, 'angred kaenen. 'Angdis. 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 Hay. ANGDIS。对吗，李老师？'Angdis。 'Angdis，对，对，对，'angdis。Anglis. 前面要加一个点吗？Anglis. Anglis. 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 Tama ito. 哦。 Hay, lis. 然后长毛的就是 sampiraw. Adihay han to cong ira ko cecay. Ora cecay kami o kohetingay koranan kami, laloma' nira haw. Saw ira ko kohecalay miming ta o kohetingay. O ke nira koheting saw ke nira. Ira ko cecay to mili'ay kami, 'adipitay han ko. Maan han? 'Adipitay. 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 Hay, 'adipitay. 'Adis. 'Adis. Lit. 'Adis. Lit. 后面是 C 吗？那个 Lis, lis. 'Adipitay. 'Adis, lis. 'Adis, lis. 'Adipitay. Anglis. 'Adipitay. Hay. P-A-Y 哦。 'Adipit，是不是就是 'adipit？ 哎。 Hay, 'adipit. 'Adipitay. 'Adipit. Pit. 带吗？也要带吗？'Adipitay。 也可以不带，'adipit 的意思，也可以说 'adipitay。 'Adipit。 'Adipit，哦，它是属于海贝的一种哦。 那我们平常就，阿美族常讲说海康龟喊 anini, anini，现在的年轻人啊， 海康龟。 哎呀，他说是海康龟，原来是 'adipitay 啊。 哦，'adipit。 他们的， Ya, ci Fanohay kama ko papotal o maan kora. 有没有人说要去 Fanohay？ 有没有？要去 Fanohay か？ Sampiraw. Sampiraw. 哎。 Sampiraw. 所以比较特殊啦，ci Fanoh koya sampiraw. 哎。 Sampiraw. Sampiraw。 对，它的壳，外壳有毛，海草啦，有草。 海草，哎。 哦，这是海草。 有的壳很薄，很容易碎掉嘛。Kora ma，平常我们吃的那个，talapatay han kora。 Sampiraw. Caay. Kongel mafelfel kiyami kiya, haya nira, podas nira, 也是 talapacay 的一种哦。啊？ 对。'Adipitay, koranan. 'Adipitay, kohecalay，有点白白的。 对，透明的 kiyami。 对。 'Adipitay kora. 好，哎，我们的时间突然8点20了哈。好了，真的很感谢各位这么踊跃的发言。那个，我们要继续吗？或者是休息？我们回到 把它讲成好像是他是博士论文老师，可是从他所说的人事时地物的场景，再对照 好，我们回到刚刚的 'adipit hananay 哈，它是属于一个海贝的海螺。那 'adipit 是不是这个左边这个图，还是右边的图？我们大家都回来了吗？我要呼叫各位。 Finito. 好，好，谢谢。Hay, ya 'adipit hananay i, inian hakiya, Kona to'emanay niyan. Ra tomili'. Man. Haw, iniyan, iniyan. Kawanan, ya kawanan, o maan ko hatiniay. Ra mimingay o 'adipitay. O. 'Adipitay kiniyan haw. O. Hay. O, 那个 'adipit. Kina kawanan i. Talapacay. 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 打拉巴寨是右边的吗？ 啊，对，对。Talapacay. Talapac. Hay. Ona talapacay ato ya 'adipit i, malecaday ko kaso' nira hakiya. O 'adipitay ko kaso'ay. Talapacay kaso'ay. O, talapacay ko kaso'ay. 'Aledet koranan. O. Saka, o 'adipitay ko sakiroen haw. Hay. Misacilah. Manga'ay macilah kora tosa. O, macilah, o. Manga'ay macilah. O, manga'ay macilah. O. Saka, anini pacilah i. Tosa romi'ad kiso madeng to makan, ano matenes kiso micilah masalipay haw. Malitod to kora heci nira. Epah kora heci. Tosa romi'adan, tolo romi'ad makaen to. Madeng to. O. Madeng to. Ano micacak, ano misacilah ciranan haw i. Samaanen a misacilah saan ho misa. Saan ho misa. Masa, okay, mihaw, to fangsis, caay to ka fangsis. Sasaw han to nanom no riyar. Tiya micilah. O, sa, ma'oripay ho saka, sasaw han to nanom no riyar i. Tangsol micilah. Hay, hay, hay. Caka nga'ay sasawen to mangta'ay nanom. Karacicih ko micilahan. Saka, o. Ya, honiya ira, ya, 'anglis sanay i. O. Macaday tira i akiya. Tira 'adipit misacilah. Malecad, ay, macilah kora. O. Ano sakaranikian kiso komaen haw. Cepo' han to fadetay ta sowal makaen. O. 对，那个， Mahaen kiya. Mahaen kina kiya. Mahaen kina kawanan. Talapacay. Talapacay. Cay. Talapac. Talapacay. O. 设立青楼。 设限青楼，哦。 好，我们换一个画面。 我们请凯明老师换一个画面。 有没有啊？ 青楼，它也是 'adipit 是吗？ 一样的嘛, tiya o talapacay koni kira. O. Talapacay koni, macad to. O, talapacay. 4 konini. Masaroma kiya honiay. O heting koni hay. Hay. Ora koni mamapoco' koninian ya honiay, onini haw. Mataraya' koninian haw ya talapacay koni. O, talapacay koni. Hay. 哦，所以前面那个也是 talapacay。 Rawraw kiya honiay ka'ayaway. O talapacay to. Keno. O min sato o talapacay kora. To pangangan. Hay. Talapacay. 青楼。OK。所以它就统称 'adipit kira。所以每一个，你看从刚刚那个 'Anglis 开始的 'adipit 的 talapacay，都是 'adipit 的一种啊。Malecaday to, 看起来也是都差不多，但是它的形状不一样，颜色不一样。慢慢。 它那个中文有青螺的，好像都是 talapacay，中文有青螺的。 哦，有青螺的都是叫 talapacay。所以它跟那个 'adipit 又不一样了哈。'Adipit 是左边这个啊。 那个我补充一下哦。 好，王老师哦，看到你了。 Ora matiniay haw. Anini kako mahapinang no Holam a pangangan haw, mahapinang ko no Holam. No mita Pangcah ira to. Ira mimasowal to i honi haw. Ora 'adipit hananay no namo i, o sadipit han no niyam. 它那个样子也是像斗笠一样哈，比较光滑，没有青苔啊，没有那个海藻。Matiraay a 'adipit, sadipit hananay haw. Ano tangtangen, 那个也不要很久，只要热水，它的那个肉就会脱落。那个汤吼，比鸡汤还要好。O roma sato inian i, o cacilahen, micilah. Ya ci 有那个海苔的哈，通常都用煮的了。因为有的它的那个肉，kami kafican itiya hiya，它的那个贝壳，不像那个刚刚讲的 'adipit、sadipit 哈，它的肉很容易脱落。Oranan. Sa ano polong han o pasowal o mato'asay to wawa i, sadipit han niya mapolong. Caka matiya no mato'asay o inian, inian, inian saan pangangan. O itiya ho kami o wawa ho i, ano micekiw saan i, oya micekiwan, oya toko to, ya sadipit to, o mamaan haw. Cekiw han ko ngangan a pangangan. 总称叫 cekiw. Ko no niyam o masafakongay. 哦，所以它是统称，大概这个 'anglis 还是什么样，'adipit、talapacay，它都统称为 'adipit、sadipit。 O, no fako sadipit han no niyam. 可是 ano mahapinang ko pangangan haw 是对的啦。然后我们现在建构我们的知识哈，一定要做更细的那个分类了，好，比较清楚。要不然你每次用统称， o cekiw, o cekiw 啊，什么 cekiw 呢？不清楚，matiraay。哦，sadipit, sadipit 就是那种好像斗笠一样的螺嘛，那个是罗号也是不太好了。Anini mahapinang to haw, 更好了。Mahaen ko patoor ako, aray. 好，谢谢汪老师。所以呢， 这个呢，所以呢，以前我们都把它统称 Halipit, Salipit，所以现在也有很多有关于这个连梅老师还有其他的老师的分享，一一的把它命名的时候，哎，就可以更知道这种螺，这种螺就是叫什么，ano no mita Pangcah a sowal haw，所以这个是非常珍贵、非常珍贵的哈。我们下一个图面，下一个图面我们来看看。这个花青螺也是 Talapac，好，这四个图面来，我们来看看。好，上面的这个左上图的，上个礼拜我有拿出来看哈，给大家看的就是这种的。O maan ko matini a toko. Toko ano mita Pangcah. 连梅老师。 O niyam o sawali, tamocolay han niyam o sawali. Tamocolay. Tamocol. Tamocol. 颗粒，tamocol，那个海明老师，tamocol。后面是 L，后面是 L。Tamocol。所以它那个，ona tamocol haw i, ano mamisafel to niya i, toktoken ho kora ya nira, podac nira. 连梅老师。 O no niyam toranan cefong han niyam, tacekiw han to niyam mihiya. O. Mapalipay ho ka cekiw han. Hay, cekiw han niyam ta. Ya niyam miciyan, micaw ari. Hay. Hay, ana, atekak kora hiya ra mana mitoko. O. Kora atekak sa, ano sa tacekiw hanen. O, saan ho ta cekiwen pasadak. Kira wa, pasadak. O, tamocol. Tamocol han Pangcah. Ya, ho ko no roma, no 异熟螺，是吗？颗粒。 Tamocol. 哎，ira ko mafana'ay haw tona, ya, 刚刚那个连梅老师说 tamocol, tamocol hananay no tini i Pasongan haw, kamo, 连梅老师。 对，Pasongan kami, Pasongan. 啊，好，谢谢，谢谢。Tamocol，好。有没有其他的说法？有没有其他的说法？这个 no 'Amis。好的。Ina kawanan i. Ina kawanan i, 要放大一点。 O maan kora hakeno. O, ini kira, mahapinang to. Masatokoay. Kamotoay ko 'emot nira, ma, kamoto. Saka ciken. Matampo. Ini tay han niyam han ako kami cila tay. O maan? Ay. O maan? O pini tay han niyam ako. Saka hapinang kora soni iso. Maketon. Hakeno niyam mafokil kako minengneng. 很模糊就对了，那个图片。 不是，刚刚那个连美老师讲的那个生字，你讲一下。Maan hananay? 最后你问你呢？你不是说上周有讲？ Hay, pingiwitay han niyam kora. 哦，pingiwitay，歪嘴哦。 对。 Pingiwitay. Pingiwitay. 不是像螺。Kamo to ay, kamo. No to no roma, maan, caciyaw. Pingiwit. Pingiwit. 艺术了。那个汪老师，你这边有认识吗？Tina. Pingiwit. 哦。它是属于，哦，现在这个图面嘛，哦。Hatiniay. Apotoay kora pala nira. 刚刚那个不清楚的就是这个。 哦。所以它那个中间地方是比较短一些。但是它的那个贝壳的画面也跟刚刚前面的那一张图有一点尖尖的。跟那个 tamocol 也差不多一样哦，但是它比较短一点。Tamocol，好的，这个大概没有人知道哈。Ano ira kafana'an haw i, patoor han to. Roma saan i, ano ira kira fana' no miso, panganganen nga'ayay to. Hata ira ko falohay a 生字 no mita. 汪老师，那个么，还有那个李金信老师，如果还有那个连成老师，如果对这个螺有感动，给它命名也是可以。 我们台九线真的不知道呢。 没有啊，没关系啊，台九线不知道的话，你给它命名也是 OK 了，我觉得是新字词。 星海老师，我们吃了以后才会感动。 吃了以后才感动。哎，这个是实话哦。 Patanamen ho kami ko maan itiya ira ko kantong. Ay, o sowal kora. Sa, ira kiya sowal ni 凯明老师 kiyami saw. Ano cila to kita mapolong ni 田调 i, sapiliwkoan ko pinangan mita tayra i 东海岸 i, mahapinang sa kira sa. 好，我们请张光宗还有 李， Tala ato ni Alik. 哎，我们一定要带 Alik，一定要带 Alik 去啊，要不然我们怎么会知道哪里可以好吃的？ Iro mani Alik, adihay ko pay'ol. 是吧？是吧？ Ni Alik, adihay ko pay'ol, o kalang. 是啊，是啊。哎呀，ko kaso. Pay'ol. Pay'ol. Singsi, maan ko pay'ol? 弹涂鱼，弹涂鱼，弹涂鱼。 好，弹涂鱼，好，谢谢。 哎，弹涂鱼。 说明一下那个弹涂鱼啊。其实跟那个海蟑螂一样，他们都在那个岩石海浪边游戏。Ya dadipis hananay, ira ho ko tamdaw haw. Cikacikay saan milaliw. Roma, tala i nanom i micelem. Sa caay kala'op ko dadipis hananay. Ano malaala iso haw, ay kakaen ko matiraay. Ano kaenen, ay to makaen. Kirami haw caay ka lepet. 不好抓，你用什么三角网，没有办法抓 o matiraay. 你是说弹涂鱼也是这样吗？ 哎，ya tatipis hananay. Ya 弹涂鱼 hananay mahaen to. Misacakocakot, 它是跳的哦。 它是黑黑的，短短的，长长的，好短。 它很会在那个海浪、岩石上跳来跳去 ko matiraay. Laop sa caay ka laop. 你怎么抓都抓不到 ko matiraay. 哦，如果你有抓到，你很厉害。 所以那个弹涂鱼，它的嘴巴是不是扁扁的？ 像泥鳅 mahaenay, o matiraay. 弹涂鱼 hananay, 是不是嘴巴扁扁的，然后 cipat cipat itira i 啊， 对对对，micipat i fokeloh, i 'oncoy 'oncoyan. 就是那种的，很会跳。 对对，那个很会跳。 它用跳的。哎， 很难抓。 不好抓 i tapelipelikan 又在岩石的地方了。 哦，有岩石又有海浪那个地方。对，那种地方，o matiraay. Ano sisangkalien ne. Sisangkalien makaala. 没有办法 ko matiraay. 太平洋那么大，怎么用 sangkali 啦你？ Caay ka ala ko matiraay. 跟那个 tatipis 很像，很会跑。 Ala tiya maala, 利用晚上 milaw. O no riyar, ya takora hananay kiyami haw. O foting ho no riyar kiyami haw. Karatalaway to sisangkali. Tosa aca a limo'ot no sisangkali kiyami haw i, maminay o foting no riyar mapatay. Katalawan ko sisangkali, ano sadim nga'ay ho, o no sisangkali kiyami haw i, 化学的 no mikingkiwan no tamdaw. Caka fangcal no hatiraay a makari'ang ko wawa no riyar. Karatalaway to ya takoraan no riyar i, sisangkalian tangsol sanay mapatay. Foting ho no riyar. Tangsol sa mapatay. Misisangkaliay to kami itiya ho. Kalimelaan ko no mapatay kira, ya, caay kami no mita komaen, caay kami no mita miala. Aka kapisisangkali. Wa, hatiniay ini. Singkali, singkali ini, patireng to a moto ari, a moto. Ora ho ya 杀虫剂 kiyami haw i, caka fangcal. Kihatiraay. Adihay kiya mi'afar kami sanay itini ini ano i lotoloto ki. Hatiraay ko sapipatay ira to foting saka komanaw ira to foting caka tama. Hatiraay pifoting. No awaay to kira caciyaw no mita. Awaay to matengil ko kalalicay ta. Ira matengil kira saw. Ira to. Ira to saw. O, matengil ako i, kami. Patoor kako tiya sisangkali hananay haw. Itiya i niyaro' niyam. Adihay ko masatangotangoay i kalohkalohan no riyar. 我的意思说，那个有岩石的地方哈，会有那个水潭呐，水池。 Ano makelah ko riyar. Ano maleno. Maleno, hay. maleno就是涨潮的时候， ora 海水会灌到那个凹槽的地方，就是等于水潭呐。Masatangotango han no niyam. Ira ko foting itira, 会有雨. Ano makerah ko riyar i, malaliw no nanom i, cira sato i tango kiya foting. Matira foting haw. Sadimen, hay, so'elin to, a caay ko sadim. Ya sisangkali. Sisangkali. Tangsol sa mafelih, 很快 mapatay to. Ano sisangkali i, ano o sadim haw, misafelinfelin ho ko foting. Ano ya 化学 to ya sisangkali katalawan to. O roma sato o sapatoor ako haw. Itiya ho ira ko mifoting kami, micekiw kami saan i, mizombi to i loma' to sisangkali. Itiya ho haw, ano cima ko misisangkaliay i 'alo i riyar haw, malepel no taylin ato mikantokay no holam haw, tata'ang ko faking. Saka na i loma' ho i, hiya niya i talid ko nanom. Tiya pacomoden niya kiya sisangkali, laloma'. Malo sapicefos tiya ano tayra i tiya tango. Nanay. Kirami, ira kiya cecay a mato'asay, maso'aw. Mikakilim to nanom, hinam han maala niya kiya sisangkali. Sisangkali a nanom i talid. 'Ok'ok han niya, tangsol awa kiya mato'asay. Saan ko sowal. Mahaenay kora sisangkali katalawan to. Hay. Hay, patoor kako haw to sowal ni 汪老师 so'elinay to. O no itiya ho ko kanikaw to hakiya sa kako to pifoting. Ano ira kiya masatangotangoay haw i, sasingkali han i, ano sadim han, yana sowal honi, sadimen i, caay ka lasang kora foting. Kora sisangkali ko si'icelay, no 化学 kira sa, saw. Sa ina i hakowaay a mihecaan kiya kafana'an ako. Micakay to cecay a tafo no moto. Ira ko sisangkali nora matiraay sa kako, tora moto kiyami haw. Cawcaw han ira itira i nanom no riyar haw i. Fiyat, fiyat sanay kiya saw ko foting. Yang kafana'an ako maka'araw. Ira ka mafana' hakiya sa kako. Mahaenay. Ira a moto kiyami haw. Hay. No mapatay kira foting, adada a nanay, o mata, kowacal sanay ko mata ira. Caay ka fetas ko tiyad no foting tira a moto. Ano sisangkali kiyami haw, fetas sanay ko tiyad no foting. Caay to ko sasakaenen ko hatiraay, saan mafetas kiya tiyad no foting, caay ko sasakaenen. Hatira ko kafana' no mako tina a moto ato ko sisangkali, ira ho ira 杀虫剂. Adihay kiya caay mafokilay mifoting, tamdaw i, ira 杀虫剂 ko sapi'afar ira, sapifoting no nira. Macefos ho ira i nanom kira 杀虫剂 kiyami haw i, mapatay to maemin ko fao no nanom. Yo. Hatira. Makaen ho ko matira a foting. Caay to ko kaenen kira hatiraay a, o no 化学 a sapipatay kiyami haw, caay ko kaenen. 哎，那个，我们在这个时候哈，来呼吁哈，尽量不要用那种化学物哈，化学水。O sisangkali haw, ato a moto, ano saan, 杀虫剂 hananay. 尽量不要使用哈。那个 搞不好你自己吃的时候也会 o mawarakay to. Sanay a pamihowi kitanan. 好，那个 Itiya ho. Hay. Itiya ho, mipatikez kami tiya kaka ako to kakahong. Tini i, hay, tini i 那个福联 itira. 那个刚好那个